Kuv yuav rov qab qha los txog ntawm kuv cov tshuaj kws kho mob rau cov kws u nyuv xeem zuj nkai xeem zuj hab xu mos nkas na. Tag nrho ntawm cov mob no ces mej puav leej yog haus los rau kuv cov tshuaj no. Kuv cov tshuaj no ces muaj ib hom coj los tim cov no thiab os, muaj ob hom coj los tim ua ke haus. Lub sij hawm koj haus tshuaj no ces koj pleev tshuaj kiag rau kuv hab. No ces lub sij hawm es koj pleev no ces yaaj cov pob nqaj no lawm, koj haus cov no mus ntaus hauv lub cev no ces koj ua ib zaug zoo nawb. Tsis zoo ib yam li koj mus hlawv tsev tshuaj ne yom, koj hlawv tsev tshuaj no ces koj hlawv tag ib ntus nws rov qab muaj dlua pob tuaj koj rov qab mus hlawv ib lwm. Koj hlawv mus hlawv los no ces kuj tag nyiaj ntau ntau li. No ces koj los siv kuv li no ces koj siv ib npua ua ntej rau kuv xwb. Thaum cov pob nqaj no yaaj dlua lug lawm no ces koj tsuas yog tsau sab hau rau kuv lub hau no xwb ces zoo tau lawm na. Ntawm kuv muaj tshuaj, yog leej twg xav yuav no ces mej kwv hu ncaj qha kuv tus xov tooj no rau kuv. Ua ntawm cov mob no no ces mej tso saib tau hais tias ib yam li yog tseem tseem yog cov kws kuv nyam qhuav has no no ces kuv cov tshuaj kho tau zoo 100 feem pua na. Nyob ntawm tus tuab neeg koj tsis siv tshuaj no ces kuv kuj tsis txhais tau hais tias nws yuav zoo thiab os, ho yog cov siv tshuaj ces zoo tau na.